Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di PS Channel. Di depan kalian ini ada laptop X453S1 unit, punyanya user. User tersebut minta untuk ditambahkan memorinya atau RAM-nya dari standarnya 2 GB menjadi 4 GB. Oke teman-teman, sebelum kita menambahkan RAM, karena posisi RAM-nya di dalam, kita harus membongkar. Sehingga pada saat kita sebelumnya kita membongkar, harus ada persiapan alat ya teman-teman. Alatnya tersebut ya salah satunya adalah obeng, pick untuk membuka casing. Oke, tanpa berlama-lama, kalau begitu kita langsung bongkar saja. Di bagian bawah ini ada baut ya. Bautnya ini ada yang belakang itu 4, yang depan 4, yang tengah itu ada 2, ada 10 ya teman-teman. Yang belakang ini bautnya baut panjang, yang depan baut pendek. Hati-hati memang untuk membalikan nantinya harus dipisahkan. Kita bongkar pelan-pelan bautnya ya. Kita menggunakan pick untuk membongkarnya pelan-pelan saja, karena bahannya ini sangat tipis, sangat ringkih sekali, sehingga kalau kita terburu-buru hasilnya nanti akan mengecewakan karena banyak pengait yang rusak. Kita buka. Nah, kita lepaskan fleksibel keyboard itu yang lebar, yang pendek ini untuk mouse-nya, mousepadnya. Oke. Nah, ini dia. Sebelah kanan itu DVD, yang tengah itu hard disk, yang lembar besar ini mainboardnya. Nah, posisi RAM-nya itu ada di bawah mainboard ini teman-teman. Nah, dimulai dari yang pertama, yang paling riskan ini adalah baterainya. Baterai ini akan sangat berbahaya kalau kita bongkar tanpa melepas baterai duluan. Yang kedua ini kita yang mudah saja, kita lepaskan DVD-nya dulu untuk mempermudah hard disk bongkar. Bautnya dibuka dulu. Nah, yang kedua ini hard disknya teman-teman. Hard disknya kita lepas, kita ada baut 1, 2, 3, 4. Ya, kita dorong ke belakang sambil diangkat sedikit teman-teman. Nah, lepas, baru kita satu persatu kita buka baut yang ada di mainboardnya. Sama yang sebelah pojok kiri itu ada fleksibel, kita lepas juga teman-teman.
Setelah selesai bautnya dibuka, kita pelan-pelan kita angkat mainboardnya. Nah, ini dia teman-teman, di belakang ini ada anunya Pak teman-teman, ada memorinya. Nah, ini kotak kecil ini RAM-nya pasti di bawah, dan ini kayaknya ini nggak bisa ditambah nih teman-teman, ini harus memang benar di upgrade, diganti. Biasanya kan laptop itu ada 2 slot, yang untuk X453S ini hanya 1 slot teman-teman, 1 slot. Ini aja cuma 2 GB sehingga harus diganti. Nah, coba kita ganti pelan-pelan aja, karena ini bahannya juga sangat ringkih banget, memang harus hati-hati kita pasang. Nah, udah selesai teman-teman, kita rakit kembali pelan-pelan. Nah, terutama wifi nya ini harus benar-benar, nah ini iya satu persatu kita pasang kembali bautnya. Selesai, ini fleksibelnya harus hati-hati untuk masangnya. Harddisknya.
Nah, selesai teman-teman. Oke, sebelum kita menutup casing laptopnya, gak ada salahnya kita mencoba untuk melihat apakah RAM yang kita tambahkan tadi sudah terdeteksi di Windows-nya. Nah, kita tunggu aja, kita nyalakan laptopnya. Nah, kita sudah sampai di Windows 10-nya. Kita buka disk PC-nya, kita buka propertiesnya. Nah, ini sudah terdeteksi 4 GB ya teman-teman. Yang tadinya bawaannya 2 GB sekarang jadi 4 GB. Berhasil ya. Semoga usernya nanti akan merasakan perubahan yang baik atau kecepatan lebih, sehingga user tidak merasakan lemot ya. Ya, oke, kita tutupi teman-teman ya. Selesai kita tutup teman-teman casingnya. Mulai kita baut. Yang depan itu bautnya ada 4, yang belakang ada 4, tengah ada 2. Jangan kebalik teman-teman, ini bautnya ini memang yang belakang itu lebih panjang daripada yang di atas. Jadi kalau kebalik nanti rusak, yang di depan itu rusak bautnya. Jadi pelan-pelan aja kita bautnya kita pasang kembali. Nah, oke. Nah, sudah selesai teman-teman. Terima kasih sudah menonton di PS Channel. Jangan lupa like dan subscribe-nya, sehingga teman-teman bisa selalu dapat informasi-informasi dari PS Channel yang terbaru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.